Suaminya papa aku kemarin. Suaminya papa aku. Oh, ini dia. Ini dia nih. Ini dia aduh, pengisi suaranya mana cakepnya pula gelis deh. Duh, iya, itu bisa ngomong naon dia geus kieu mah. Aing mah iya geuningan anu ngisina teh video DBM. Oh iya DBM. Iya teh si iya teh Pidi. Namanya dia Pidi guys. Yes. Dia namanya Pidi. Nah ini buat kalian yang pengen tahu tuh eta tah si ieu tah nu nyieun keheul ka maraneh tah ieu jelemana. Datang ke rumah cuma mau minta dibikinin sama telur goreng. Tersalah mah si Pidi ya. Ternyata Neng Pidi menteganya kehabisan guys. Alhasil di sini cuma ada telur dinosaurus yang lagi mau dibikin sama aku. Telur ini baru aja melahirkan. Cara ngomongnya aja pun bikin emosi sebenarnya suaranya. Yang bikin emosi itu suaranya. Tapi kalau ngelihat wajahnya, nggak bisa kita bisa marah-marah ya guys ya. Udah aku ambil dan aku bikinin aja pakai tepung-tepungan yang super banyak banget. Berhubung lahirnya prematur dan telur ini Mai, kau pakai tripod itu, jangan pakai tangan, kau pegal nanti siapa yang kupijit ya? pecah, jadinya ini aku bikin telur dadar aja guys. DBM ditonton resah, tadi tonton penasaran, kini Jadi pengen nonton kaumnya terus itu jadinya. Jadi aku pengen nonton kaumnya terus. Kau pengen nonton maneh hungkul gitu. Masih bahasa Sundana. Jadi hayangna ningalikeun neng hungkul. Nah gitu bahasa Sundananya. Oke.